Hai, selamat datang pa kita pe channel. Kita pe nama Evelyn. Ini kita pe video pertama pa kita pe channel. Dan di video yang pertama ini, kita mau membahas tentang virus-virus yang mematikan di dunia yang pernah terjadi. Yang pertama, virus yang pertama yang termasuk dalam virus mematikan yang pernah terjadi di dunia, yaitu flu Spanyol. Paling so banyak dari torang yang tahu tentang ini flu Spanyol, dan menurut detik.com, flu Spanyol ini mulai ada pada tahun 1918. Flu Spanyol ini menginfeksi kurang lebih 500 juta orang di dunia. Jadi bukan cuma di satu negara, tapi di seluruh dunia dia menginfeksi kurang lebih 500 juta orang, dan yang meninggal akibat ini virus ini ada 50 sampai 100 juta orang. Dan banyak artikel-artikel yang menulis bahwa kematian dari yang disebabkan ini virus ini lebih banyak daripada kematian yang disebabkan oleh Perang Dunia Pertama. Asal usul ini virus ini sampai sekarang masih jadi perdebatan. Ada yang bilang ini dari tentara Amerika yang pulang berperang dalam Perang Dunia Pertama. Ada yang bilang ini dari Rusia, Swedia, dan menyebar ke seluruh negara-negara yang ada di Asia. Ini virus ini, depe gejala sama deng depe nama, flu Spanyol. Jadi, depe pertama-pertama paling sama dengan flu biasa. Cuma dia mo tatamba dengan saki kepala, kelelahan. Jadi, orang yang rasa lelah yang berlebihan, biasanya pada saat itu adalah depe tanda-tanda awal ini orang kena flu Spanyol. Dan setelah itu diikuti dengan batuk kering dan juga penurunan nafsu makan. Penurunan nafsu makan pada orang yang so terkena ini penyakit ini. Dan setelah itu dia mo sampai kepada keringat yang berlebihan. Dan selanjutnya ini virus ini akan mo menyerang orang yang terinfeksi pe organ pernapasan sampai dia mo susah bernapas. Ya, dan yang kedua, virus yang mematikan yang pernah terjadi di dunia yaitu flu babi. Menurut detik.com, ini flu babi ini depe asal dari gabungan antara virus yang ada pada burung, yaitu virus avian, dan babi, dan sampai kepada manusia. Pertama kali ini flu babi ini muncul di Meksiko. Cuman orang Meksiko bilang kata dorang pe babi yang ada di Meksiko itu bukan berasal memang dari Meksiko, tapi babi-babi yang ada di situ dikirim dari Amerika. Jadi sampai sekarang belum tahu mana yang betul, memang dari Meksiko atau itu virus yang dari Amerika yang masuk ke Meksiko. Flu babi ini dia menewaskan hampir 575 ribu orang yang ada di seluruh dunia. Kira-kira depe perkiraan 575 ribu orang, dan yang terinfeksi virus ini ada sekitar kurang lebih 74 negara di dunia. Depe flu, depe gejala pertama sama dengan flu, namanya flu babi. Jadi tetap depe gejala yang pertama itu sama dengan flu, sama dengan flu Spanyol tadi, flu, mar lama-lama, lama-lama mo taiko dengan muntah-muntah dan diare. Memang cuma sedikit sekali depe pembahasan tentang ini flu babi, karena dari artikel-artikel yang kita cari memang cuma sampe bagini, cuma sedikit-sedikit. Ini flu babi ini pertama ada pada tahun 1919. Dan flu babi ini dinyatakan sebagai salah satu virus yang mematikan yang pernah ada di dunia. Yang ketiga, virus yang mematikan yang pernah ada di dunia yaitu Black Death, atau kalau di Wikipedia torang cari ada yang orang yang bilang wabah hitam, wabah hitam, maut hitam. Ada juga yang mengenal penyakit ini sebagai penyakit pes. Menurut detik.com, Black Death itu dia mulai muncul pada tahun 1347 sampai 1350. Ini penyakit ini dia berasal dari bakteri Yersinia pestis. Dan ini penyakit ini ada terbagi dari dalam tiga golongan, yaitu pembengkakan kelenjar getah bening atau bubonic plague, infeksi paru-paru atau pneumonic plague, dan yang ketiga infeksi pada darah atau septicemic plague. Yang paling banyak yang terjadi di Eropa khususnya ini Black Death ini yaitu depe golongan yang pertama tadi, pembengkakan kelenjar getah bening. Jadi muncul pembengkakan-pembengkakan pa orang yang so terkena ini penyakit ini. Dia biasanya di leher, di ketiak, atau di selangkangan. Dan depe jenis pembengkakan ini ada rupa-rupa, ada yang kecil sampe ada yang membesar sama dengan telur, kalau nggak salah yang paling besar. Ini Black Death ini dia membunuh kurang lebih 25 juta orang di Eropa atau sekitar 30% populasi di Eropa pada saat itu. Dan di Wikipedia dia mencatat bahwa orang yang tewas akibat ini wabah penyakit ini di seluruh dunia mencapai 75 juta sampai 200 juta orang. Depe penyebaran ini penyakit ini dia berawal dari tikus. Jadi ini tikus ini yang so terkena ini penyakit, penyakit pes yang dorang ja bilang, dia bakutu. Jadi ini tikus yang so terinfeksi, dia bakutu, kutu gigi pa ini tikus, sampe akhirnya ini tikus mati. Dan ini kutu ini so nintau mo ka mana. Jadi dia berpindah di tubuh manusia dan terjadilah ini penyakit ini terjadi pa manusia. Dia tajangke dang begitu. Jadi lewat ini kutu ini. Ini penyakit ini kalau nyanda ada penanganan yang tepat, nda ada pengobatan yang tepat, itu orang yang terkena ini penyakit dia boleh meninggal dalam waktu 7 sampai 8 hari. Jadi kurang lebih 1 minggu orang yang so terinfeksi ini penyakit ini dia boleh mati kalau nda ada pengobatan yang tepat. Dan pada saat itu memang karena keterbatasan fasilitas kesehatan, karena ini masih dulu sekali, depe fasilitas nyanda sama deng sekarang, jadi memang memakan banyak sekali korban, sampai dari 75 sampai 200 juta manusia pada saat itu yang ada di dunia. Dan ada beberapa fakta mengenai ini penyakit ini. Mulai dari yang pertama, ada orang yang bilang ini bukan penyakit, mar ini kutukan kata dari Tuhan. Nintau dorang tau bagimana ini kutukan dari Tuhan, mar ada beberapa orang atau ada sekelompok orang yang menyatakan bahwa ini bukan sekedar penyakit biasa, tapi ini kutukan. Yang kedua, ada fakta yang unik dari ini penyakit ini, bahwa dokter-dokter yang pada saat itu menangani ini kasus ini, ini penyakit ini, dorang pe APD nyanda sama deng sekarang. Jadi pada saat itu dorang ada APD yang depe baju cuma sama deng jubah biasa, jubah panjang, mar depe masker itu masker yang berbentuk paruh burung. Mar ini bukan cuma masker yang biasa-biasa, cuma depe bentuk paruh burung. Di dalam paruh burung ini ada zat-zat yang berbau kuat. Jadi sama dengan bunga apa ya? Bunga mawar, depe kelopak, depe harum, kelopak bunga mawar, daun mint, dan ambergris, ambergris. Next, yang keempat, virus yang mematikan yang pernah terjadi di dunia yaitu Ebola. Ini virus ini dia terjangkit di antara hewan dan manusia lewat ini binatang pe darah deng daging, atau manusia deng manusia, atau bisa juga dari manusia yang masih hidup dengan jasad yang terinfeksi ini virus Ebola ini. Jadi dia pe mengerikan karena walaupun so mati, tu orang dia boleh kasih jangkit orang yang masih hidup. Kalau orang pegang-pegang depe jasad, depe organ-organ, ada kemungkinan besar ini orang yang pegang depe jasad, depe organ, depe badan ini boleh terjangkit ini virus Ebola. Ini virus ini dia pe gejala sama dengan flu biasa. Jadi kalau torang flu, tong so tau to depe gejala apa samua. Dan yang kedua, dia mo sampe kepada nyeri lambung, diare, dan pada yang terakhir mo dapa pendarahan yang lumayan parah. Ini virus ini awalnya dia ada di tahun 1976 di Afrika Tengah. Mar dia ada viral ulang, ada top ulang di tahun 2014 sampe 2016 di Afrika Barat. Ada banyak sekali yang mati karena ini virus ini, dan pada Oktober tahun 2014, pada tahun awal terjadi ini virus, di bulan Oktober WHO mencatat ada terjadi 13.567 kasus dengan angka kematian sampe di 4.922. Padahal itu baru tahun yang pertama. Dan ini virus ini dia memang maso di golongan yang virus mematikan karena dia pe tingkat kematian sampe 50%. Dan sampai tahun 2016, di mana kasus ini ditutup, jadi ini virus ini depe kasus dorang tutup di tahun 2016, tercatat sudah 28 ribuan orang yang terinfeksi dan yang meninggal itu sampai 11.300 ribuan. Ya, demikian untuk yang keempat virus yang mematikan yang pernah ada di dunia. Oke, next, yang terakhir, virus yang kelima yang pernah ada di dunia, bahkan sampai sekarang ini virus ini masih ada, yang masuk dalam golongan virus-virus mematikan yang pernah terjadi, yaitu HIV AIDS. Oke, menurut health.grid.id, ini AIDS ini pertama kali dorang lapor secara klinis, yaitu terjadi pada 5 Juni 1981 di Amerika. Jadi ada lima kasus yang terjadi pada saat itu, pada tahun 1981, yang terjadi di Amerika. Artikel ini juga mencatat pada tahun 1982 ada sekitar 771 orang yang tajangke ini virus ini, dengan depe korban kematian sampai di 618. Lumayan banyak, cuma dalam waktu 1 tahun, banyak sekali orang yang so tajangke ini virus ini, deng depe angka kematian sangat tinggi atau lumayan lah, lumayan tinggi. Karena cuma dalam waktu 1 tahun. Ini dia pe proses orang mo tajangke ini virus ini, paling torang so banyak yang tahu. So banyak kali torang dengar di seminar-seminar atau di sekolah atau di kampus, orang kase seminar tentang ini panyaki ini. Dia biasa tajangke lewat hubungan seks yang tidak sehat, tanpa pengaman, atau berganti-ganti pasangan, boleh satu deng satu deng satu, jadi akhirnya jadi panyaki. Boleh juga dia lewat jarum suntik yang so bekas, orang satu pake, orang satu pake, atau boleh lagi di tampa beking tato yang biasanya nyanda steril. Jadi depe jarum yang dorang ja pake beking tato itu nyanda steril, akhirnya boleh se baku-baku jangke ini HIV AIDS ini. Ini kiapa dia maso di dalam kategori yang mematikan? Karena ini virus ini sampe skarang nyanda ada depe vaksin, nyanda ada depe obat. Jadi yang ada skarang cuma beberapa, apa ya, perawatan, kalau yang kita nda salah baca, perawatan yang beking ini orang lebe lama deng baru dia mo mati. Cuma tetap depe ujung-ujung mo mati, karena ini cuma perawatan biasa, bukan depe obat yang mo se bae ini orang yang so kena panyaki HIV AIDS ini. Ya, itulah lima virus yang kita boleh berbagi pa tamang-tamang yang saat ini mungkin bauni kita pe video ini, lima virus yang mematikan yang pernah ada di dunia, yang bahkan dalam depe salah satu itu masih ada sampe skarang di dunia. Mudah-mudahan ini video ini berguna for torang, tamba-tamba torang pe pengetahuan. Dan bukan cuma lima, eh. Bukan karena kita bahas lima kong cuma lima, nyanda. Masih ada lagi virus-virus laeng yang mungkin kalau ada waktu nanti kita boleh bahas nanti, atau ada virus-virus yang tamang-tamang suka torang mo bahas sama-sama, boleh komen di bawah virus-virus apa yang tamang-tamang suka mo bahas deng kita, atau kita boleh berbagi depe informasi sadiki. Dan mudah-mudahan semua ini boleh berguna for torang. Stay at home, jangan dulu kaluar-kaluar rumah untuk sekarang ini, karena sekarang masih ada virus di luar, virus corona. Jadi yang boleh tinggal dulu di rumah, tinggal di rumah. Yang mo kaluar itu tetap pake depe pengaman, masker, jangan lupa ikuti protokol kesehatan yang ada. Sampai di sini kita pe video, kita